Ini kerjaan kita hari ini ya teman-teman, pemasangan suspend ruangan. Ini bentuknya petak merek Panasonic. Ini kode berinci berapa inci ya, sekitar 4 inci dapatnya. Ini teman-teman ya, ini suspend. Kita buka ya. Ini apa kerjanya? Suspend merek Panasonic model FV25 Tegus 250 mili. Ini kabelnya kita sudah pasang ya teman-teman. Kita buka dulu ya. Ini alat-alat yang kita gunakan. Toolset. Kita cek ya. Ini sudah dipasang. Coba kita pasang kembali. Nah, kita buka. Coba kita pasang nanti di atas sana. Tuh lokasinya sudut sana. Nanti kita mau dulu ya di sana. Coba kita geser nih meja. Ini. Oh, semua kabel lagi. Teman-teman. Goyang ki. Oke teman-teman, sekarang kita sedang pembuatan mal pada exhaust ya. Ini sedang diukur. Ini dengan orang yang sangat profesional nih. Kalau butuh kerjaan di rumah bisa dipanggil ke nomor di bawah ini. Goyang enggak? Masuk. Pas. Lebar sebelah tuh bang. Enggak bang, enggak pas bang. Nggak pas loh posisi. Di sebelahnya nggak pas. Maju lagi bang. Jauh. Anggap aja lah. Ah. Oke. Lancar bang. Langsung potong. Ya. Ini potong. Lancar. Awalnya motong lagi. Abang. Tapi tutorial lah deh. Tutorial.
Pakai mentong. Kasih ki. Ano, bang nakaya ko bang Ada. Tuh ke bawah tadi mah. Nah. Mau kata instalasi itu surangnya. Jam you. Jadi nak tahu orang ada ni siapa nunggu wala. Di sama bagi kau tanya kamu mau benda satu kan saya itu ya. Kau tu kunci nak nampak lah. Terlalu lama ya. Selesai ya. Oke teman-teman, sekarang plafon sudah dibolongi ya. Ini bulatannya sangat bagus karena dilakukan sama orang-orang profesional ya. Hilang. Baik teman-teman, sekarang ini masih dalam tahap pembuatan mal dan sebentar lagi akan siap. Setelah itu kita akan tarik kabel ke MCB sini ya. Okey. Enak lagi ya. Kamu Enak lagi. belum? Belum coba lihat. Enak kopinya. Enak. Enak. Pas pula kopinya. Ini di luar boleh. Ini di luar. Tapi sudah nih, kau dah dulu. Sudah hilang. Yo enak ya. Main lah. Mantap bang. Lumayan. Di mana bang beli? Hah? Di mana beli? Ah? Ngasal aja nggak tidur. Iya. Iya, cuma ditegaskan sama orang dulu nih. Oke, lagi. Kita lagi. Suruh kental. Hmm. Tegang kita. Nah, Ini kan enak. Kan yang platnya itu bang sini. Anda butuh keterangan cinta, duduklah ke listrik, sengatnya sama itu rumah sakit. Live lagi atau oke kawan-kawan kami lagi pemasangan suspend
mohon mawarnya. Itulah tep-tepnya dong. Gas bang, gas bang. Kiki. Baik-baik aja bersihkan. Mak ya dulu. Parah aku hitung tuh. Nah, Nah teman-teman dah oke ya. Nanti kita memasang kabel dulu ya. Oke. Lanjut. Push. Ini teman-teman, lubangnya udah selesai. Coba kita lepaskan ya. Pas betul teman-teman. Ini kami Pas kita buat malnya, dudukannya udah pas nih. Sekarang kita ambil, kita konekkan dari kabel tempat konekan ya. Sebelah sana kita masukkan di sini, tarik sebelah sana. Oke, pos dulu. Ini kita coba ambil kabel ya sebelum kita konekkan. Ini kita gapil lubang, kita masukkan. Kita tinggalkan sedikit teman-teman untuk konekkan ke sini nanti. Coba kita cari kabel ya. Kita bermain di plafon pokoknya. Nah, ini namanya kameramen dari akunnya Lloyd Mantua. Nah, ini tim kreatornya. Ini kami bertiga. Gelap. Kita cari kabel teman-teman ya. Akhirnya dapat juga. Lawan maling. Wah, kabelnya sudah keluar. Aduh, agak menggigil kaki nih. Naik panjang ya. Kita konekkannya ke exhaust-nya. Kita saja. Ya, Coba kita konekkannya. enak lagi. Iya. Benar kan? Enak lagi.
teman-teman. Nah, seperti ini. Tidak ada lagi. Kita bersihkan. Biar nampak rapi kerjanya. Pasang ya lagi. Lagi ya. Pasang buatnya. Rasa-rasa aja teman-teman. Baja gipsum. Sekarang kita memasang penutup sebelum kita konekkan ya, biar rapi. Sudah bersih, pasang ya teman-teman. Ini ada apa ya? Oke, sip. Tinggal kita konekkan ya. Nah, oke teman-teman, makanannya suspendnya sudah selesai. Ya, oke. Sip. Oke. Tiga dulu. Boleh kita konekkan ya. Ini mana? Waduh, kopinya ini udah ditutup orang ini. Emang orangnya, oh, gila. Ini apa ya? Gila tuh. Kosan teman. Coba teman-teman yang sudah kita konekkan ya, sini ya. Nih, sudah kita konekkan. Coba kita hidupkan. Coba kita pindah ke arah situ. Apakah bisa menyala kita? Aduh, memang kayak gini lah. Kak, ada tisu ya. Pakai tisu. Coba tuh suspendnya putar atau enggak ya? Kak, tisu ya. Oke, buka teman-teman. Sip. Putar. Nah, kembali. Oke, sip.